Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Kerido Coronavirus. Pa bin pa deklará nos guera. Sin rason. Sin motibo. Creando incertidumbre. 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 Bo ehérsito ta grandi. Hopi grandi. Bo ta tur kaminda. Aunke nos no por mira bo. Bo ke prohibí. Nos brasamentu. Nos saludo. Nos libertat. Bo ke konfundí nos. Duna nos miedu. Pa nos por drenta den pániko. Kerido coronavirus. Laga mi bisa bo. Ku bo no por vense nos. Nos ehérsito ta mas grandi. Nos tin fe. Nos tin speransa. Nos un ta yuda otro. Nos tin pas. Pasobra nos ta kere den Dios. Respetá. Mi amigunan. Mi bisiña. Respetá nos famianan. Esnan enfermo. Esnan débil. Nos médikonan. E enfermeranan. Nos héroenan. Berdadero héroenan. Nos ta konfia den Dios. E ta na kòntròl. Dios ta na kòntròl. Dios ta na kòntròl. Kerido coronavirus. Dios ta na kòntròl. Den dje mi konfiansa ta. Dios ta na kòntròl. Kerido coronavirus. Dios ta na kòntròl. Bon dia muchanan. Felis sabat! Awe nos di kanta un par di kantika. I promé ku nos di kanta nos tin un palabra di orashon. Nos ta resa, Tata Santu danki p'e dia, danki pa nos dia di bida, danki ku bo ta kuida nos, danki p'e programa, danki pa e muchanan, bendishoná nan, den nòmber di Kristu Hesus, amèn. canto. Te otro un bia. Ayo! Radio Speransa Kòrsou Radio Speransa Kòrsou e radio ku lo kambia bo bida. Bon dia muchanan, awe nos bai skucha un storia masha bunita mes. Ta bai over di un mucha hòmber di ocho aña ku yama Rajiv. E ta biba masha humilde ku su mama. Su mama ta traha risku tur mahinta pa Rajiv bai bende promé ke bai skol. Pero Rajiv ta ta un mucha hòmber ku ta gusta hunga bala. E bo mira un vèlt di bala, anto kaminda e ta pasa tin un vèlt di bala. Un mahinta tempran ora ke ta bayendo Ta plota wak e vèlt, pero e por a kontené su mes, el a disidí pone makutu abou i subi vèlt bai hunga. El a hinka gol, el a gosa un bòl. Ora ku el a kaba, el a disidí bai ku e makutu pa bai bende. Pero ora ku el a yega, el a haña e makutu plopashi. Kon mi ta hasi? Ken a kome mi reskuknan? Tur e mucha hòmbernan kore yega serka dje puntr'el, Ke a pasa bo, Rajiv? Bosnan a kome mi reskuknan! Ta bo, Rajim! Rahim di, Ami no a kome bo reskuk. Puntra piedra kaminda bo a ponele. Piedra? E piedra ta papia anto? Ken ta pasa e bananan tabata tur misionero. Mucha hòmbernan ta ke pasa bosnan? Dikon boso ta pleita tantu asina? Rahim di, Sí, Rajiv ta bisa nos a kome su reskuk, m'a bisa el e puntra e piedra. E meneer misionero di, Awel, si bo sa no ta papia bèrdat, nos ta ban wara di polis. El a ku e piedra, ban muchanan. Nan yega na wara di polis, misionero di ku señor polis, Señor polis, mi tin un problema akinan, bo tin ku resolvé. Esaki ta bisa, Na kome su resku, esaki ta bisa no, esaki ta bisa puntra piedra. Ate piedra, ate muchanan, e misionero a bai. E polis a bolbe puntra, Kiko a pasa? Niun hende no ta keda kontestá. Señor polis di, Awel, el a yama un otro un polis, bis'el e bin ku hèmber di awa. Tur hende a keda, Hèmber di awa? Kiko hèmber di awa ta hasi ki asuntu aki? Despues, señor polis a pone e hèmber di awa i e polis a enkamá den su saku, el a tira sèn den hèmber di awa. Rajiv a keda sèn den hèmber di awa. Ah, por ta e sènnan ta pa mi. Tunda mi mama dje reskuk nan. Ora e señor polis di ku nan, Awor aki si yunan no ta papia bèrdat nos a bansa ta ken a kome reskuk nan. E di, Bosan tur ta bin kaman den hèmber aki saka sèn. Tur mucha e kaman den awa, Rajiv tambe a enkaman den awa. Anto Rahim di awa, Meneer, meneer polis di un hunka e hinka e piedra tambe den. Ok, bo ke pa hinka piedra, nos hinka piedra tambe den awa. Awa polis di kuné, Bo tambe tin ku bai hinka bo man pa saka sèn. No, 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 ami no, so ami no a kome su reskuga. Bo ta bai hinka bo man pa nos wak. Ora ku el a hinka su man den e awa, grandi tabata ta su sorpresa. E awa a keda tur na zeta. E polis a lanta e di Ban mira! Ken ta gaña kinana? Rahim, Ba bisa bo no a come reskuka, anto mira ke resulta, bo man tabata ta shushi tur na zeta, taba a come e reskuknan. Pasa bai kas! Ora ei shon polis a papia ku Rajiv. Rajiv, Ba mira e les, Ba desobedesé, anto mira kiko a pasa. Si bo a hasi manera bo mama a manda bo hasi, lo bo no a haña bo den situashon aki. Bai kas awor. Asina ei tur mucha a bai kas. Muchanan, nos a haña tres lès for dje asuntu aki. Kiko nos a siña for dje? Nos no ta gaña, nos no ta hòrta i nos ta obedesé. Promé ku nos bai na nos lès, nos hasi un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na sielu, bo nòmber sea santifiká i awor i pa semper. Tata, nos yama bo danki komo a spar i komo a kuida pa nos, komo a kuida nos muchanan, o Señor, aki na Kòrsou i rònt parti di mundu. Tata awor ku nos a bai studia bo les, o Señor, nos ta pidi bo laga bo santu angelnan por ta huntu ku nos, kompañá nos i guia nos pa nos por komprendé bo les. Asina ku nos sabi di ta sirbidó pa otronan. Tur e fabor i grasianan ku nos ta pidi den e dushi nòmber di bo Señor Jesucristo. Amèn. Título di nos lès, Hende a kai na awa. Teksto di poder, I ora ku el a kai sinta, el a yama e diesdosnan i a bisa nan, Si un hende kier ta esun di promé, lag'é ta e último di tur i sirbidó di tur. Marko nuebe, 35. E punto di poder, Den tur situashon nos ta buska oportunidat pa sirbi otronan. Bo a yega di haña bo den situashon kaminda tur loke bo tabata ke ta pa barika yen, kurpa kayente i seku? Pablo i su kompañeronan riba barku tabata den e situashon ei. Pero Pablo tabata sa ku un hende tin ku hasi e promé movishon. Asina ta ku aunke e tabata un prisonero, el a dal e promé stap. Despues ku e barku a pega riba refnan, e sinturionnan a ordená pa tur hende baha na awa. Huntu ku e otro hòmbernan, Pablo a gara na un pida palu di e barku i nan a yega tera sano i salvo. I segun ku e naufragonan tabata para ta tembla na playa, nan a ripará ku un grupo di hende tabata kana bin den nan direkshon. E habitantenan di e isla tabata kariñoso. Nan a duna tur hende bon biní riba nan isla ku yama Malta. Mesora nan a traha kandela den un lugá skondí. Pablo, semper sirvisial, apesar di friu i muhá, a yuda piki palu pa kandela. Ora ku el a bai tira su bòshi di palunan den e kandela, un kolebra a mord'é i keda kologá na su man. E habitantenan di e isla a bula hala tras, unda nan a bisa Pablo ku Pablo mester ta un matadó, pasobra aunke ku el a skapa riba laman, hustisia lo no permitié biba. Ora Pablo a sakudí e kolebra for di su man, el a kai den kandela i nan a bisa ku su man lo hincha òf ku un bes lo e muri. Pero kontrali na loke nan tabata spera, Pablo a djis hari i sigui kenta su kurpa banda di e kandela. E habitantenan a keda wak djaserka. Nada a sosodé. Ora ku nan predikshonnan no a sali, nan a bisa entre nan na bos haltu ku Pablo mester ta un dios. Un di nan ala ketu ketu bai bisa nan hefe. E hòmber no a bolbe, pero un sirbidó di e hefe a bin djis un ratu despues. El a invitá Pablo pa ban na su kas di un hòmber ku yama Publio kende tabata e outoridat máksimo riba e isla di Malta. Kariñosamente Publio a duna Pablo bon biní. Su sirbidónan a trese un tremendo kuminda pa su bishitantenan. Pablo a kome bon i el a kuminsá haña su apetit bèk. Despues di a kumindá Publio i el a papia direktamente ku Pablo tokante e eksperensia ku e kolebra. E tabata ke sa di dje bèrdat ku e no a afektá Pablo. Ora ku Pablo a kontestá ku e ta bon, Publio a puntr'é si e ta un dios. Naturalmente, Pablo a usa e oportunidat aki pa introdusí Publio na e Dios bibu. Ora Pablo a sigui papia di Dios, Publio a skucha atentamente. El a hasi vários pregunta. Pa tres dia largu Pablo a gosa di un hospitalidat di Publio. Durante un di e dianan ei, Un sirbidó a susurá algu den Publio su orea, kende su ekspreshon a kambia mesora den un ekspreshon di ansiedat. El a bula lanta i pidi despensa. Un sirbidó a bisa Pablo ku tata di Publio ta sufriendo di desenteria i keintura. Dòkternan no por a yud'é. E tabata muriendo. Pablo a pidié pa bai serka dje. Ora Pablo a yega, e hòmber su koló tabata shinishi i su resea tabata kòrtiku. Ta parse ku e tabata muriendo. Pablo a bisa Publio ku e lo hasi orashon pa su tata. Publio a bai di akuerdo sin duda. Pablo a hinka rudia na banda di e kama i a pone man riba e hòmber malu. El a hasi orashon na e Dios bibu pa kurashon di e hòmber aki. Publio su tata a habri su wowonan, a lanta sinta. El a kita e lakennan i a lanta para manera ta kaba el a kaba di lanta mainta. Su kara tabata lombrá, su wowonan hanchu abrí. E sirbidónan a keda wak Pablo i bèk na e tata. Publio a sera su tata konosí, sera konosí ku Pablo komo esun ku a kur'é. Atrobe Pablo a mustra nan na e Dios bibu komo esun ku ta kura. Mesora notisia di kuramentu a plama rònt e isla. Hendenan a sali bin buska Pablo. Despues di tres luna, ora ku Pablo i esun ku tabata biaha huntu kuné tabata kla pa bai, hopi hende malu a haña kuramentu. Kasi tur hende a tende e evangelio di Kristu Hesus. Tanten ku nan tabata riba e isla, Nunka Pablo i su kompañeronan nabegante a falta nada. Ora ku tabata tempu pa bai, e habitantenan di e isla a duna nan i e prisoneronan i e pasaheronan ku tur loke nan tabata tin mester pa biaha kuné. E ehèmpel di Pablo sirbiendo e hendenan di Malta apesar di su kondishon komo prisonero i salú no muchu bon ta evidensia di e echo ku nos por sirbi Dios i otronan no importá nos sirkunstansia. E lès aki a siña nos pa nos por alabá Dios pa su protekshon riba bo ora bo ta den peliger. Pidi Dios duna bo e disiplina pa saka lo mehor for di un mal situashon. Pidi Dios pa yuda bo duna servisio bou di tur sirkunstansia. Pidi Dios pa e abilidat di kumpli ku nesesidat di otronan. Pidi Dios pa duna bo un kurason pa sirbi. I por último, gradisí Dios pa Hesus su ehèmpel di ta un bon sirbidó. Nos ta yama danki na e lès bunita aki i ta spera nos kada un por a siña algu for di dje. Nos ta keda sirbidó den tur sirkunstansia, apesar kon e situashon ta, nos ta keda sirbi. Danki i tur otro siman Dios ke. I nos ke kòrda nos muchanan ku otro siman nos programa final pa nos muchanan na riesgo. No lubida, keda pendiente pa nos por disfruta di e programa ei. Pa termina, nos ta yama bo Señor danki pa e lès bunita ku bo a trese pa nos, o Señor. El a siña nos Tata pa nos ta sirbidónan, no importá den ki sirkunstansia nos por enfrentá nos kuné. Laga nos ta sirbidónan di bo, Señor. Guia nos konstantemente, ta nos orashon pidí den dushi nòmber di bo Señor Jesucristo. Amèn. Radio Speransa Kòrsou Radio Speransa Kòrsou e radio ku lo kambia bo bida. Kon a bai ku bosnan siman? Teacher ta spera ku bosnan tur tabatin un siman dushi. I mi ta spera ku bosnan ta kontentu ku awe ta sabat. Pa nos kuminsá awe, teacher ke pa bosnan tur pone bosnan man nèchi huntu, sera bo wowonan bunita pa nos bai hasi orashon. Bo mannan ta krusá? Bo wowo ta será? Laga nos resa. Danki Tata Santu pa e dia di awe, danki pa e sabat ku bo a duna nos i danki ku nos por siña di bo Palabra. Nos ta pidi bo. Kuida pa nos i bendishoná nos tur. Bendishoná kada un mucha i kada un mayor ku ta huntu ku nos. Nos ta pidi bo den nòmber di Hesus. Amèn. Kua di bosnan ta gusta bai misa ku mama ku papi? Teacher ta gusta bai misa. I ora ku nos bai misa, nos ta siña hopi kos i nos ta pasa dushi. Bo sa ku baby Hesus tambe tabata gusta bai misa? Ora ku Hesus tabata chikitu, e tabata gusta bai tèmpel huntu ku su mama i su tata. Ora ku e yega tèmpel, e tabata sinta ketu i e tabata skucha Kiko e lidernan tabatin di siña? Hesus tabata pone atenshon, i Hesus tabata gusta ora nan tabata kanta i ora nan tabata hasi orashon. Segun ku Hesus tabata krese i bira grandi, ku Hesus mes tabata por a lesa, e tabata bai tèmpel i ora e yega tèmpel e tabata habri e skròl i e tabata lesa for di e Palabra di Dios Pa e hendenan por a tende. Hesus tabata lesa i hendenan tabata sinta ketu. Un tabata bisa otro, Sst! Keda ketu. Ban skucha kiko Hesus tin di bisa. Sst! No papia awor aki. I nan tabata skucha ku masha atenshon. I ora Hesus tabata kaba di lesa for di e skròl, el a bisa e hendenan, Bosnan sa ku tur loke tin skibí den e Beibel aki ta papiando di mi? Bosnan sa esei? I e hendenan tabata skucha Hesus ku hopi atenshon. Hesus ta gusta ora ku nos ta skucha su palabra ku atenshon. E ta gusta tambe ora ku nos ta kanta alabansa. Hesus ta gusta ora ku nos ta kompartí ku otronan loke ku nos a siña. Hesus ta masha kontentu mes kada bia ku nos por siña di su amor. I bosnan sa na unda nos por siña hopi di e amor di Hesus? Nos por siña esaki den e Beibel. Kada bia ku nos ta lesa nos Beibel òf mami i papi ta lesa pa nos, nos ta siña un tiki mas di e amor ku Hesus tin pa nos. I ora nos ta resa, nos ta haña chèns ku nos por papia ku Dios. Awor, pa nos keda kòrda esaki, Teacher ke pa nos ban kanta un kantika. Pa e kantika aki, bo tin ku pone bo dos mannan huntu manera ta un buki será bo tin. I ora nos kuminsá kanta, bo ta habriel e poko poko manera ta lesa bo ta bai lesa. Nos ta kla? Ban kuminsá. Man será? Mi ta habri mi Beibel i lesa den Hesus stima mi, stima mi. Kada bia ku nos lesa e Beibel, nos ta sa ku Hesus ta stima nos. Awor, laga nos pone nos man bunita un biaha mas i nos ta bai yama Hesus danki pasobra e ta stima nos i den su Palabra e ta mustra nos kiko e ke pa nos hasi. Man bunita, wowo será. Danki, Tata Santu, ku bo ta mustra nos tur dia kuantu bo ta stima nos. Yuda nos pa nos tambe stima bo i pa nos kompartí ku otronan loke ku abo a siña nos. Nos ta pidi bo keda huntu ku nos i kuida nos i laga nos krese mesun kos ku e Yu Hesus a krese ora e tabata riba mundu. Bendishoná nos, bendishoná nos mama i nos tata, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Dia muchanan, felis sabat! Kon a bai ku boso siman? Mi ta spera ku bosan ta bon di salú. Pa nos kuminsá awe meinta ku nos lès di Sabaskol, laga nos ban kanta un kantika, Duna danki na Señor. Duna danki na Señor, duna danki, duna danki pa su amor. Duna danki na Señor, duna danki, Duna danki pa su amor. I tur mainta e para. bonta kanta i duna alabansa na Kristu e Salbador. I bo amigu, pakiko bonta kanta i duna alabansa na Kristu e Salbador? Muchanan, kuantu boso sa bosan vèrs di memoria? E ta keda den Promé Krónikanan dieseis versíkulo ocho. E ta bisa, Duna danki na Señor. Laga nos ban aworakí pa nos ban pa nos kabes den un palabra di orashon ku Tanchi Norma asina ku nos por kuminsá i kontinuá ku nos Saba Skol di awe meinta. Dushi Hesus, yuda nos pa nos por ta reverente i pa nos por tende lokual Bo tin prepará pa nos. Yuda nos a ta bon mucha i tambe nos ta pidi pa Bo presensia ta seka nos. Den nomber di Cristo Hesus, amen. Danki Tanchi Norma pa e orashon di awe meinta. Muchanan, e título di awe di nos lès ta bisa Por fin kurá. Bo yega di ta malu? Malu pero hinter dia. Un dia, dos dia, tres dia. Kasi sigur bo kere bira bon pa kaba, bo sali pafó i kore hunga. Awèl, awe meinta e historia ta konta di un señora ku ta tin no unu ni dos, pero diesdos aña malu. Laga nos ban tende e historia di awe meinta ku nos teacher Norma. Hesus i su disipelnan a krusa e Mar di Galilea, perdon, nan a krusa anto den e E cruzamento cu nan tabata ay den boto, den e otro lado di e mar tabata tin un multitud asina grandi cu tabata wardando Jesús. Pero den e multitud ey tabata e Jairo cu su yu e tabata hopi malu na su cas. E ora ey Jairo tabata hopi preocupa, hopi preocupa pa su yu y el a bay pidi Jesús pa yuda y cura su yu. Pero esey no solamente tabata esey e problema, tabata tin otro persona cu tabata malu, hopi malu, anto Lider Marilu o Tanchi Marilu bo sa ta ken e señora ta? Sí, Tanchi Norma, tabata e señor ku ta tin diesdos aña malu. E señora aki el a kana bai tur dòkter ku ta tin. El a gasta tur sèn, pero niun no por a kur'é. Señora ta kana ku hopi doló. El a tende ku Hesus a kura algun hende. Anto el a kere ku Hesus tambe por kur'é. Ta p'esei e tambe el a bai den e multitut pa e por bai serka Hesus. Pero ta tin asina tantu hende, anto e ta kòrtiku, anto e no ta por a yega serka Hesus. Anto Hesus a kana pasa. E di, No, ta mi lastu chèns. Na mi purba. Mi tin ke papia kuné, mi ke yega serka dje. Hesus ta pasando, el a pusha, el a ta, nan ta push'é, nan ta ku un pushamento i otro. Despues el a yega, el a rek, rek, te el a mishi ku Hesus su paña. I despues el a sinti ku el a bira bon. Pero Kiko pasa despues? E ora ei Hesus el a puntra, Ta ken a mishi ku mi? Ta ken a mishi ku mi? Anto Pedro a kontestá, Señor, tin hopi hende einan. Bo ta kere ku ta ken por ta? Nos no sa ta ken a mishi ku bo. E ora ei, Hesus a kontestá. Hesus a bisa, Mi a sinti poder sali for di mi. E ora ei, ora Hesus a keda wak e señora. Pero Hesus e no a bai reklam'é, sino el a bai hari kuné bis'é, No preokupá, no preokupá, pasó Bo no a bira bon dor ku bo a mishi ku mi paña, bo a bira bon paso bo a kere den mi. Bosonan ta imaginá bosan kon felis e señora aki a sintiele ora ku Hesus a kur'é? E señora aki tabata sa ku Hesus ta su amigu. E ta sa ku Hesus por a kur'é, ku Hesus ta kuida p'e. Pero bo sa kiko? Hesus ke ta bo amigu tambe. Awe meinta mi ta invitá boso tur pa nos por ban, nos baha nos kabes, asina nos por resa, duna nos Dios danki. Danki pasobra E ta nos amigu, danki pasobra E ta kuida nos tur dia. Laga nos resa. Señor nos Dios, nos ta na bo danki, Tata Santu, como por a cuida pa nos. Danki, Señor, cu bo por a manda Hesus, Señor, pa bin salba nos. Danki cu bo ta cuida pa nos y tambe ta percura pa nos. Awor, Señor, cu nos ta bay clausura, nos ta pidi bo, Señor, pa bo keda hunto cu cada un mucha, Señor. Laga cu nos muchanan, Señor, por ta bon muchanan y asina tambe nos por siña mas y mas di bo. Nos a pidi bo keda huntu ku nos durante e soba di e Sabat aki, nos pidi nomber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Bon dia muchanan, bon dia Chloe. Bon dia Teacher Jacqueline, bon dia muchanan. Muchanan, awe nos a bin pa nos presenta e les di Sabaskol, les numero shete. E titulo di nos les ta bisa E Parke di Bestia ku ta Drif. Anto e versíkulo di memoria ta bisa, Traha huntu komo un tim pa motibu di fe. Filipensesnan unu, 27. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber ta santifiká. Dios Tata stimá, danki Danki Tata pa bo amor i bo misericordia. Danki Tata ku nos por studia e les aki. Por fabor kompañá nos den nomber di Jesus. Amen. E mensahe di e les di awe mahinta ta bisa, Hendenan den famia di Dios ta traha huntu. Asina, laga nos ban kanta e kantika Ora nos ta traha huntu. Ora nos ta traha huntu, sí huntu, sí huntu. Ora nos ta traha huntu, mas fuerte nos ta. I mi Dios ta bo Dios i bo Dios ta mi Dios Ora nos ta traha huntu mas fuerte nos ta. Wèl, muchanan, asina ta ku Dios a pidi Noe pa traha un arka. Anto bosnan sa kuantu aña Noe tabata tin ora ku el a kuminsá traha e arka? Ni shen, ni doshen, ni treshen, ni kuatershen, pasan sa kuantu? Kuatershen ochenta aña Noe tabata tin ora ku el a kuminsá traha e arka. Anto ora ku el a kaba di traha e arka, bosnan sa kuantu aña e tabata tin? Seishen aña! Esei ta nifiká ku Noe a dura shen di binti aña p'e traha e arka. Awèl, muchanan, durante e tempu ku Noe tabata traha e arka, Noe tabata papia ku e hendenan. E tabata bisa nan pa ora ku e kaba Traha e arka pa nan por drenta den e arka pa nan salba nan bida. Pasobra ta bai bin un diluvio masha grandi me, kaminda ku Dios ta bai kaba ku tur kos, ku tur bestia, tur hende, tur kos. Pero solamente esnan ku drenta den e arka, eseinan so ta bai salba. Awor, dikon un diluvio pa kaba ku tur kos? Bosnan sa dikon? Chloe, bo sa dikon? Pasobra e hendenan ta ta hasi hopi kosnan malu. Nan tabata ta hasi hopi, hopi kosnan malu. Nan tabata ta hasi kosnan normal manera nos tabata ta hasi. Nan tabata ta kasa, nan tabata ta haña yu, nan tabata traha nan kasnan, pero nan tabata hasi kosnan malu. Nan tabata traha altarnan, nan tabata pone hende riba nan pa hasi sakrifisio. Anto nan tabata adorá diosnan falsu. Anto nan tabata desobedesé Dios no den tur manera. Anto e kos di Dios no tabata ke. Anto ora ku Dios no por a tolerá mas, Dios di, Awèl, mi ta kaba. Hendenan no a hasi nada. Nan a keda hari, nan a keda hasi chèrchi, nan a tenta Noe. Ta tin asta ku a yuda Noe traha e arka. Pero ora ku e arka tabata kla, tur kos tabata kla, nan no tabata keda drenta tòg. Pero bosnan sa kiko Noe mester a hasi? Noe mester a kuminsá hinka e kosnan den e arka ku nan ta bai tin mester durante e dianan ku ta keda ku nan ta keda den e arka. Nan a hinka kuminda, nan a hinka paña, por ta nan a hinka nan weyanan pa nan prepará kuminda den dje. Ora mester pone, ora bo ta bai kamper mester pone ai to, ta tur kos ai ta yena to, tur kos ta yena. Awel pero den e arka no ta tin e kambernan nechi traha, e kashinan bunita traha, paña ta bai aki, panchi ta bai aya, wea ta bai aya, kuminda, mashopi kuminda, saki kuminda asina grandi, berdura, fruta, tur sorti kos mester a bai pa drenta den e arka pa nan haña kuminda pa nan kome. Despues un dia Dios a bisa Noe ku e bestianan tin ku drenta den e arka. Muchanan e hendenan ta hari Noe ta tenta Noe, nan a tende manera un bientu, manera un zonido asina aki. Logra bo sa kiko tabata bini? E paranan di shelu, nan a bini tur banda, di nort, di zuid, nan a bini asina aki, bula asina aki, nan a bula asina aki, e hendenan a keda wana. Pero e paranan a forma manera un rei, masha bonita den un rei asina aki, nan a bula asina aki, Nan a drenta den e arka. Anto ora nan a drenta den e arka, no hende a mira e paranan mas. No ta tin kuenta e para ta bula drenta sali, bula drenta sali. E paranan a keda eidena. Hendenan a keda manera asombrá, mi ta imaginá mi. Pero despues un ratu, nan a kuminsá hari trobe. Nan a kuminsá hari hasi nan kosnan normal. Anto despues un ratu, nan a tende manera, manera e, e, e. Tera ta hasi manera un kos straño, manera un temblamentu. Bo sa loga kiko tabata bin? E bestianan! E bestianan tur a bin pa drenta den e arka. Mira e giraf, konenchi, ber, tiger, tur eseinan, baka, tur a ta a kana den rei. Den rei nan a kana drenta e arka. Un tin kuenti leon tabata gruña. Un ta tin e kos ei. Un tin kuenti lisamei ta Pica! Nada! Anto, Dios a tene un cos masha importante cu Dios a bisa Noe. Bo sa kico e tabata ta? El a bis'é coge e bestianan. Coge? Sí, el a bis'é coge nan pa nan bai den e arka. E di, E bestianan cu ta limpi, e bestianan cu bo por come, ta bai shete par. Bo sa manera e bakanan aki? Shete par di nan ta bai. Pero e bestianan ku no ta di kome, e bestianan impuru, bo ta manda un par so ta bai den e arka. Dios a bisa Noe asin'ei. Pero ora ku e momento a yega, e bestianan tur a kana den rei asina ki bai, ta manera ta un man invisibel tabata ta guia nan. Guia nan tur ku nan a kana asina ki Tur a bin for di mondi, tur kaminda di nort, di zuid, di tur banda nan a bini, pero ta dos dos nan a kana drenta den e arka. Esnan impuru aki tabata un par, e insektonan, esnan ku no ta di kome, tabata un par, Anto e baka, e kabritu, galiña ku e otro bestianan e tabata ta shete par. Asina a drenta den e barka, despues tur bestia a drenta den e arka. Despues Noe ku su famia tambe a drenta den e arka, anto e porta a sera. Muchanan, ata Noe ku su famia den e arka huntu ku tur e bestianan nan e tabata den e arka. Hèst un trabou ta bai kuminsá, hè? Shete dia Noe i su famia a keda warda den e arka. E di shete dia, awa a kuminsá kai. Promé el a kai tiki tiki, despues un tiki mas duru, despues un tiki mas duru, despues duru duru, despues e hendenan a kuminsá Spanta! Pasobra nan di, Ata! Noe ta tin rason berde, anto nos a keda afó. Nan a kore bai na e arka Chloe, nan a keda bati bati, Noe! Noe, laga nos drenta! Pero Noe por a hasi nada, pasobra esun ku tabata paden a keda paden, anto esun ku tabata pafó a keda unda, Chloe? Pafó! Muchanan. Asina ei e hendenan a hoga, nan a muri pasobra nan no a obedesé Dios. Anto Noe ku su famia sí a bai salbá, pasobra nan sí a drenta den e arka. Anto ta tur dia nan tabata yama Dios danki, pasobra Dios a kuida nan. Anto bosnan sa kiko muchanan? Den e arka ei no tabata tin un trabou asina grandi, pasobra mester a duna e bestianan kuminda. Ta hopi bestia pa duna kuminda. Mester a tene e lugá limpi limpi, Chloe. Mester a limpia. Ta hopi trabou grandi, òf no, Chloe? Sí, ta hopi trabou mester a hasi den e arka. Awor nos ta bay hasi e poesia di Noe muchanan. Teacher ta bay hasi asina aki. Teacher ta bisa e poesia anto bosnan ta ripiti. Bon? E ta asina ki Chloe bo ta prepará pa nos hasi e poesia? Sí? Laga nos pone nos mana. Bon muchanan nos ta pone e mana pa nos ban traha e arka. Noe a kabi traha e arka. Noe a kabi traha e arka. El a warda su martin. El a warda su martin. I su zag tambe. I su zag tambe. Dos dos e bestianan. Dos dos e bestianan. A kana drenta den e arka. A kana drenta den e arka. Noe i su famia. Noe i su famia. A kana drenta den e arka. A kana drenta den e arka. Anto Dios a sera e porta. Anto Dios a sera e porta. Noe i su famia. Noe i su famia. A warda, warda den e arka. A warda, warda den e arka. Shete dia nan a warda. Shete dia nan a warda. Anto awa sera yobe. Anto awa sera yobe. Laga nos ban kanta. Laga nos ba kanta. Kon e awa yobe. Kon e awa yobe. E awa sera kai, shua, Pitin pitin. E awa sera kai, shua, Pitin pitin. E awa sera kai, shua, Pitin pitin. Mi Noe a tra e arka. Nos ta resa Tata Santu, danki. Danki masha tantu pa bo amor. Danki pa bo e les ku bo a manda pa nos ku ta siña nos pa nos traha huntu. Den nòmber di Hesus, amèn. E lèsnan ku Tanchi Indra ta duna tur atardi no, mi ta hopi kontentu ku nan, pasobra nan ta hopi bon. Anto Gina, mi ta kontentu ku awe bo ta huntu ku mi pa asina nos por repasá un tiki e lèsnan aki. Bo sa, mi tin un amiga ku ta masha ketu mes, e ta humilde. E ta kla pa yuda tur su amiganan. Maske nan ta probechá di dje, nan ta pidié hasi algun trabou na nan pisá, pero tambe algun kosnan chikí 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 e ta bai hasi nan tambe, pasobra nan mes por a hasi nan kos. Ta asina ta humilde? Ami si no, ami no ta laga hende hasi loke ku nan ke ku ami. Ami no ta laga nan hasi ku e abuso ku mi trata riba mi asina. Ami ta rabia ku nan bisa nan kos bek. Ami lo dal nan tambe. Oh oh no, asina no, no mester dal nan mucha. Bo sa, ora ku bo ta hasi asina, ta nifiká ku bo ta bai e otro banda, bo bai den ekstremo di e asuntu. No mester bisa nan asina. Nos mester mustra ku nos ta balioso i no laga otro trata nos malu. Humilde no ta nifiká esei. Humilde ta un sirbidó di Dios. Nos tin ku rekonosé ku nos tin talento i ku nos tin fortalesa. Nos tambe tin nos debilidatnan, pero nos ta mustra nan ku nos tin un estilo di bida saludabel. Bo sa no, Filipenses dos tres ta kaba di splika nos bon esaki. Bo ke tende kiko e ta bisa? Sí, Carol, konta mi. E ta bisa asina aki, No hasi. kos malu ku ningun otro hende. Nos mester tin, nos no mester tin un aktitut di egoismo. Nò, nos no mester ta orguyoso ni tampoko hasi kos robes ku otro. Nos mester ta humilde. Nos no mester laga otro papia malu di nos. Nos mester konsiderá otro importante i asina ei nos ta humilde. Ah, ta asina ta humildat anto. Sí, esei mes. Awel, ami sa un historia. Un historia ku ta konta di humildat. Abo ke tendé, Carol? Sí, bo por laga konta mi. Awel, den e pueblo di Nazaret tabata tin un hòmber ku tabata stima Dios. I e tabata tin un mucha muhé ku e gusta. E e, e historia aki ta masha romántiko. Sí, sí, sí. I e hòmber aki tabata humilde i bon hende. Carol, bo sa? Nan tabata pa bai kasa. Esta bon, no? Mi por imaginá mi ku lo bai tabatin un fiesta no grandi. E historia aki ta romántiko. Sí, sí, sí. Anto e hendenan aki yama Maria i Hosé. Ah, mi konosé e historia aki. Un historia di Beibel, no? Sí, pero algu a pasa. Hosé a risibí un notisia. E notisia tabata ku Maria ta na estado. E e, esei sí no ta bon. Muchanan, boso sa ku un hende ta na estado, anto nan no a kasa ainda? Esei no ta bon. No. Anto Carol, bo ta kere ku José a bai laba Maria pa esaki? Mi ta kere ku sí, bo sa, pero segun mi Bijbel ta konta otro. Bèrdat, José no a bai laga Maria, el a skucha Dios dor di un angel ku Dios a manda pa bin papia ku José. Ah, bèrdat, bèrdat. Sí, pasobra José tabata humilde i e angel a bis'é ku e beibi ku Maria tabata spera ta obra di spiritu santu. Pero Carol, bo sa ku tin un hende ku ta mas humilde ku José? Sí, den e buki di Filipensesnan mes. Sí, den e buki di Filipensenan dos, seis te ku ocho. Abo ke lese pa nos, Carol? Sigur no, mi ta bai lese, tende. E ta bisa asina, Kende Anto, ku ta humilde, ku e tabata eksistí den un forma di Dios, no a konsiderá su mes igual ku Dios, algu pa tene na dje, ma a bandoná su mes gloria, asina ku el a humiliá su mes den forma di sirbidó, siendo ku e tabata semehansa di hende. I el a haña su mes den kondishon di hende, asina el a humiñá su mes dor di bira obedesido te na morto, sí, asta e morto di krus. Danki Carol. Muchanan bo san a tende? Hesus tambe tabata humilde meskos ku Hosé. Muchanan, laga nos pidi spiritu santu pa yuda nos pa nos tambe ta humilde. Carol, bo tin un otro versíkulo pa nos ku ta keda den Mateo? Aha, esun mes ku nos ta studiando tur siman, esun di bienaventuransanan den Mateo sinku. E ta bisa, Bendishoná ta esnan humilde, pasobra nan lo heredá e tera. I sí, bendishoná ta e hende humilde, pasobra, den otro vershon e ta bisa, nan lo haña tera pa herensia. Asina ta ku laga nos ban pa nos por skucha kua ta bira e lès di otro siman. Bon, laga nos ban. Te otro sabat felis. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Bon dia! Felis sabat na kada un di boso ku ta mirando nos, siguiendo nos ai meinda dor di e via aki. Kaminda nos tin e privilegio pa presentá na boso e resumen di e lès di Sabatskol di e siman aki, lès number shete ku ta papia ku nos di idioma, teksto, pero tambe konteksto. Ta un privilegio pa mi, Fernan Guidama, pastor di Iglesia Adventista, i mi señora tambe Narushka ku ta kompañá nos den momentu aki. Nos ta ban pasa den nos teksto di memoria ku nos ta haña den Deuteronomio 31, 26. E ta bisa, Tuma e buki di lei aki i pon'é banda di e arka di aliansa di señor boso Dios, pa e keda ayanan komo un testigu kontra boso. Amen. Promé ku nos bai den e lès, nos ta bai tin un momento di orashon. Mi ta pidi na Ruska ke por a guia nos un palabra di orashon kòrtiku. Nos ta resa. Bondadoso Dios, Tata Santu, awe mainta nos ta bini ku gratitut bo dilanti. Danki p'e dushi Sabat i awor ku nos ta bai den e parti di e lès, ku bo Spiritu Santu por guia nos i ku e lès aki por ta komprendibel pa un di tur. Nos ta pidi i roga den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Ok, awor sí, nos ta ban den nos lès den momento aki. E lès di siman aki, manera nos a menshoná, e título ta bisa Idioma, Teksto i Konteksto. E intenshon di e lès di siman aki ta pa duna nos hèrmèn pa asina aki nos por saka mehor probecho di e Palabra di Dios, pero tambe nos por komprondé tambe e signifikado di e palabranan, ekspreshonnan ku nos a haña den Beibel ora ku nos ta lesa esaki. E parti introduktor di e lès nos por a komprondé ku den nos mundu tin 6000 idioma, ok? Anto tambe ku e Beibel a wòrdu tradusí den mas ku 600 idioma. E Tèstamènt Nobo ta wòrdu bisá ku Mas o ménos 1500 idioma el a wòrdu tradusí na dje, huntu kuné tambe otro partinan di Beibel tambe. Pero mas ku 1.5 biyon di hende mundial ainda no tin e privilegio ku nos tin pa nan tin nan propio Beibel den nan propio idioma. Exactamente. Ki bon ta eri ku nos, den nos idioma papiamentu, nos por konta ku e Beibel, e Palabra di Dios. Sigur. Nos tene tradusí, nos tene tambe den dos tradukshon diferente, Beibel Santu i Beibel Koriente. Koriente tambe. Awor mi tin un pregunta, Kiko nos tin ku hasi ku e Beibel aki ku nos tin? Kiko nos tin ku hasi ku e Beibel ku nos tin? Oh, mi ruman, esaki ta un pregunta interesante. E Beibel ku nos tin, loke nos tin ku hasi kuné ta, nos tin ku, nos no tin promé, nos no tin ku kuele, Habiele pone riba un mesa abrí na un salmo manera hopi hende ta hasi. Nos no tin ku kuele wardele riba kashi òf den kashi, pero loke sí nos hasi ta, nos tin ku habiele tur dia di nobo. Nos tin ku pasa tempu lesando, meditando den e Palabra di Dios, den orashon, pidi e Spiritu Santu di Dios guia, mustra nos, yuda nos kapta komprondé e mensahe ku Dios ke kompartí ku nos Pero tambe ta humilde pa nos por apliká e mensahe ku Dios duna nos den su Palabra den nos vida personal. Bo sabi, Marushka, den Beibel, den Lukas kapítulo 11, versíkulo 27 i 28, tin un pasashi sumamente interesante kinanan. Lukas kapítulo 11, versíkulo 27 i versíkulo 28, ku mi ta kere ta kontestá e pregunta aki ku bo a kaba di hasi, Kiko nos mester hasi ku nos Beibel? Ke ta bisa nos? Lukas 11, 27 i 28. E ta bisa, I a sosodé ku miéntras e tabata papia e kosnan aki, un di e muhénan den e multitut a alsa su bos i a bis'é, Bendishoná ta e barika ku a karga bo i e pechunan ku a kria bo. 28, Ma el a bisa, Al kontrario, bendishoná ta esnan ku ta tende e palabra di Dios i ta ward'é. Bendishoná, bienaventurá, dichoso, nan bisa na spañó, ta esnan ku ta. tende palabra di Dios, no solamente skuch'ele, tend'ele, pero ku nan ta ward'ele. Esaki, rumannan, ta loke nos hasi ku e Beibel. Nos tin ku tende, nos tin ku skudriñá, meditá, les'é, pero nos mester ta dispuesto pa aplik'ele den nos bida. Nos ta ban avansá rápidamente. Nos ta bai pa e siguiente parti ku nos ke resumí. Ta es un resumen di dje. Kòrda bon, esaki ta un resumen di e lès di Sabaskol. No ta ku nos ta bai studi'é den profundad. Durante siman na kas, e intenshon ta ta pa nos por a studi'é la e minda simplemente nos bai tene un resumen. Nos ta ban pasa pa e parti ku ta papia ku nos di kon pa komprondé Skrituranan. Den dos Timoteo kapítulo tres, versíkulo diesseis i versíkulo diesshete, nos ta haña kinan un deklarashon ku apòstel Pablo ta hasi enkuanto di Skritura. Narushka ta bai lesa pa nos dos Timoteo tres, versíkulo diesseis i versíkulo diesshete. E ta bisa nos, Tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siñansa, pa reprendementu, pa korekshon, pa siñansa, pa eduká den hustisia. Amèn. Kua ta e propósito dikon Dios a duna nos su Beibel? Dikon Dios a duna nos e Skritura? Ora ku nos lesa meditá den e teksto aki, e ta bisa nos komprendé ku Beibel a wòrdu duna nos pa siña, pa siñansa, reprendementu, koregí Eduká, pero tambe pa ekipá. Pa ki rason mas nos tin e Palabra di Dios na Ruska? Mi a gusta kon e les a ponele. El a bisa e Beibel a wòrdu skibí komo testimonio di e obra di Dios den e historia di su plan pa redemí e rasa kaí di e humanidat i pa instruí nos den e kaminda di hustisia. Ku otro palabra, nos tin e Beibel pa duna nos konosementu di e plan di salbashon. Nos tin e Beibel pa siña nos kon pa biba i aktua semper bai den hustisia, pero nos tin e Beibel tambe komo testimonio di e obranan di Dios den historia di humanidat. Bo sa, Fernand, ami no por imaginá nos bida, hende su bida, sin Beibel. Imaginá ku Dios lo no a pone e palabranan aki skibí pa nos. Kon lo tabata ta? Pero danki na Dios ku el a duna nos su Palabra, ku nos por wak den dje awe, ku nos por ta mihó hende riba e kara di tera aki. I ora bo wak bon, e plan di salbashon ta for di Génesis te Revelashon. Amen. Berdad, ta un bendicion pa tin e Palabra di Dios. I ora cu nos haci bon uso di dje, haci uso di dje corectamente, seguramente lo trece gran beneficio pa cada uno di nos tambe. Awor, e Bijbel cu Dios duna nos aki, nos ta yena papiamento, no berdad? Exactamente. Ablief? Sí. Nos ta yena Bijbel na papiamento? Sí, nos ta yena. Nos ta yena, pero Dios no a duna nos na papiamento. Ora cu nos abre Bijbel, Bijbel a wordo skibi, Bijbel a wordo duna na nos den idioma Hebreo, Testament Bieu, pa un parti tambe skibi den idioma Arameo, y den Testament Nobo a wordo skibi den idioma di Griego, Koine. Esakinan ta idiomanan ku den tempu ku e Beibel a wòrdu duná, e Beibel a wòrdu skibí, tabata idiomanan ku e hendenan tabata e tempu ei ku e eskritornan ku Dios a usa, nan tabata dominá, nan tabata usa i den nan idioma nan a skibi e Palabra di Dios ku a wòrdu revelá na nan. Meskos tambe den idioma den Testament Nobo a wòrdu skibí den idioma griego. Griego tabata e idioma ofisial den tempu ei. E idioma ku práktikamente mayoria hende den mundu den e tempu ei tabata konosé, tabata dominá. I pa e motibu ei, e Tèstamènt Nobo a wòrdu skibí den idioma di griego, di tal manera ku ora ku hendenan a risibí, ora ku hendenan a haña e Skritura den nan man, nan por a les'é i nan por a komprendé. Awor, interesantemente, niun di e dos idiomanan aki, sòri, tres idiomanan, Hebreo, arameo i grego, nos mayoria di hende no ta domina nan. Asta e idioma griego koiné ta un idioma ku práktikamente no ta wòrdu papiá mes awe mas. Pero, ta p'esei ta importante pa nos awe, pa nos por komprondé palabra, pa nos por sa kiko Dios ta bisa den su Beibel, pa nos por tin tradukshonnan. E manera nos a menshoná na prinsipio Di e 6000 idiomanan ku tin aktualmente den mundu, den mas o ménos 600 di nan e Beibel a wòrdu tradusí kompletamente. Nos tin e bendishon di tin e Beibel na papiamentu den su idioma ku nos por les'é, ku nos por komprond'é i ku nos por apliká loke e ta siña na kada unu di nos tambe. Ki bendishon esaki ta, ta bèrdat, Arushka? Amèn, sigur. Awor, interesante ta ku Dios a skohe un nashon pekuliar, spesífiko, pa a transmití e mensahe na henter e pueblo. Anto, loke mi ta, mi ke pone akinan tambe ta pasobra e tempu ei tabata e hudiunan. Pero den nos tempu awe, ta nos tin e palabra pa kompartí ku otronan. Nos tin e mensahe pa yuda plama na otronan. Otro palabra, mesun kos ku Dios a revelá e mensahe di salbashon na e pueblo hudiu den pasado pa nan por a kompartiel, manera Romanonan tres versíkulo dos tambe ta bisa nos, bo por les'el tambe den bo Beibel, awe Dios a enkargá e Iglesia Adventista di Shete Dia Ku ta iglesia stablesé profétikamente den Beibel ku un mensahe speshal pa kompartí i komuniká ku mundu, un mensahe di salbashon den Kristu Hesus. Awor, sí, papia bo? Dikon ta importante pa nos awe obedesé e Palabra di Dios, e lei? Dikon ta importante pa nos awe obedesé e Palabra di Dios? Ta importante manera Beibel ta menshoná dikon, pasobra ora ku nos obedesé e Palabra di Dios, mi rumannan, e Palabra di Dios ta transformá nos bida. E Palabra di Dios ta yuda nos komprondé for di unda nos a bini, ken a krea nos. E ta yuda nos komprondé ku nos no ta akinan pa kasualidat, manera hende ta kere awe, ku nos a bini di makaku, ku nos a bini di un eksploshon ku tabatin den universo i budum ata nos aki komo hende, hende hòmber, hende muhé. No. Nos tin e Beibel, e Beibel ta mustra nos orígen di tur kos ku a wòrdu kreá, no solamente di hende, di animal, di para, di piská, di e mundu aki den su totalidat. Beibel ta bisa nos ken ta e Kreador, e Kreador ei ta Dios mes, Dios a krea nos ku un propósito i Dios ke tambe pa nos por biba den harmonia ku nele, pero Dios ke tambe pa nos por biba den harmonia unu ku otro tambe. Esaki mi ta kere básikamente ta e rason i importansha pakiko nos tin Beibel awe. I unda ora ku nos tene nos mes na loke Beibel ta siña, loke Beibel ta bisa nos, mi rumannan nos bida ta haña un nifikashon nobo. Nos ta haña un rason pakiko biba. Dikon? Pasobra nos ta komprondé ku nos ta sernan diseñá na imágen di Dios. Nos no ta bin for e makaku. Nos no ta bin for e chimpansé. No, pero Dios a krea nos di akuerdo ku su imágen i su semehansa. Nos ta sernan speshal. Nos ta yunan di Dios. Amen. I mas bunita, e Palabra di Dios ta bibu i e ta duna nos speransa. Amen. Ora ku nos ban sigui, nos ban wak e palabranan tambe i e nifikashonnan. Palabranan i e nifikashonnan di e palabranan. Den tur idioma bo ta haña bo ku palabranan ku tin nifikashonnan riku i nifikashonnan profundo. Tambe nos ta haña esaki tambe den Beibel, e Palabra di Dios tambe. Tin palabranan ku bo ta haña pa nos por pa nos por komprondé e palabranan ku nos ta haña, tin palabranan ku bo ta haña den Beibel, bo no por simplemente Mira e palabranan, lesa nan i tuma nan, aisla nan for di e sobrá kontenido di Beibel. Pero pa nos por haña mehor komprondementu di loke ta wòrdu bisá, loke e nifikashon di e palabranan aki, nos tin ku buska e konteksto. Nos tin wak e konteksto den kua e palabra ta wòrdu menshoná, di manera ku nos ta haña un mehor komprondementu i nos por komprondé mehor e mensahe ke ke transmití na kada unu di nos. No ta asina? Sí, pero awor kon nos por studia e Beibel kompleto den profundidat sin komprondé e idioma bíbliko original? Ok, sin tin bon komprendementu di idioma bíbliko original. Nos por hasi esaki, mi rumannan, primeramente nos por komprendé realmente e Beibel. Apesar ku nos tin na papiamentu, nos idioma ku nos a dominá awe, otro nan tin na spañó, otro nan tin na hulandes, na ingles, pa nos por komprendé e promé kos nos nesesitá orashon. Hasi orashon na Señor. Pidi Dios habri nos kurason, pidi Dios habri nos mente, nos komprondementu, pa asina ki nos por kapta, komprondé kiko E ke revelá na kada un di nos dor di Su Palabra. Pidiendo Señor tambe pa duna nos e Su Spiritu Santu, e Spiritu ku a guia e outornan ku Dios a usa pa skibi kada un dje bukinan ku nos haña den Beibel. E mesun Spiritu ei ku a usa e outornan, e mesun Spiritu ei awe ta presente den mundu, i e mesun Spiritu ei lo yuda nos tambe komprondé e mensahe original. Spiritu Santu lo no guia nos pa komprondé algu diferente for di loke el a revelá na e outornan den pasado. Mesun kos ku el a papia ku e outornan den pasado, awe ta papia na nos kurason tambe i yuda nos komprondé e mensahe di Señor. Radio Spe. Nos ta papia òf skibi awe. Por ehèmpel, awe si mi ke hasi un énfasis riba algu, mi ta skibi un hende un karta, mi ta skibi un hende un mensahe, si mi ke hasi énfasis riba algu, e palabra ku mi ke hasi énfasis riba dje, mi ta skibiel vetgedrukt. Òf mi ta skibiel skuins òf mi ta skibiel den hoofdletter pa e persona ora e mira, ora e lesa esaki, e sabi ku hey, e palabra aki mi tin tene kuenta kuné. Mi tin tene kuenta ku loke ta vetgedrukt, mi tin tene kuenta ku loke ta tussen aanhalingsteken pasobra e persona ku ta manda mi e mensahe aki ke bisa mi algu importante. Den idioma hebreo bo no ta haña e signo di puntashon ni koma. Pero e pregunta ta kon E personanan tabata ora nan ta kompartí e mensahe, kiko nan tabata hasi pa esnan ku tabata lesa òf bai skucha e mensahe ku nan tabata skibi? Kiko nan tabata hasi pa yuda e hendenan aki komprendé ku e mensahe tin e parti ku nan ke resaltá den e mensahe aki? Ripitishon. Simpel. Kon trobe? Ripitishon. Nan tabata ripití E palabranan, expresionnan cu nan ta ke pa hendenan pone bon atencion na djele. Ora, Santu, santu, santu. Correctamente. Dios a crea hende na su imagen, na su imagen el a crea hende. E ta ripiti. Correctamente. Ora bo lesa den Genesis di sabu, bo ta lesa por ehempel den prome capitulo, e ta keda ripiti, crea. E ta cuminsa bisa bo, na principio Dios a krea. I segun bo ta sigui lesa lesa bai, e ta keda ripití, krea, krea, krea. Ku otro palabra, e énfasis di nos ta ku Dios ta e Kreador. No ta hende a krea. Dios a krea. Dios a krea tur kos. Despues el a krea hende pa disfrutá di loke el a krea. E mesun kos tambe, manera Ruska menshoná awor, parti di santu, santu, santu tambe. Santu, santu ta wòrdu menshoná den e konteksto di ku adorashon na Dios. Ken nos tin ku adorá? Nos tin ku adorá e Dios Kreador, e Dios Todopoderoso. I kon e outor a hasi énfasis riba esaki? Refiriendo su mes a Dios, a bisa, Santu, santu, santu. O mi rumannan, un tin ku ta santu awe, ku ta Dios. Amen. Hende ta sernan kreá, hende ta sernan ku ta faya, hende ta sernan ku ta pekaminoso, pero un tin ku ta santu, ta Dios. I e outor ku a skibi den Isaías, ku a skibi den kapítulo seis, e palabranan aki ta yuda nos kòrda ku ta Dios ta santu i ta e so meresé adorashon i niun otro mas. Ora ku nos wak, sorry, ora ku nos wak den Testament Nobo tambe, Hesus tambe tabata hasi, ora tabata prediká, e tabata hasi sierto énfasisnan. E tabata, por ehèmpel, ta bisa, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa bo, òf Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa boso. Ora ku nos lesa den Beibel, Hesus a hasi e tipo di énfasis aki, Di bèrdat, di bèrdat, pone atenshon. Loke ta bai bisa, loke ta bai sigui despues di e ekspreshon di bèrdat, di bèrdat ta importante. E ke pa nos pone atenshon i e ke pa nos por graba bon loke e ta bai bisa nos aki. Marush ta menshoná algu? No, juist esei, e énfasis ku Hesus tambe a pone ora ke ke presentá algu importante na esnan ku ta skucha. Amen. Mi rumannan, tempu ta bai laga nos. Nos ta bai, nos tin ku avansá diki mas lié. Nos ta bai na e parti di teksto, nos ta bai parti di konteksto. E palabra di Skritura semper ta wòrdu duná den un konteksto, manera nos a menshoná, nunka nos no ta lesa nan riba nan so, pero pa nos por komprondé haña e nifikashon korekto di loke a wòrdu menshoná, nos tin kiko lesa e konteksto. Segun mi ta lesa studia e parti aki algu bini na mi mente, un palabra manera flor. Ora bo kue flor, por ehèmpel, un hende den un frase, e flornan ta bunita. Òf e flor ta hole dushi. Tambe bo paña bo ku e palabra flor den e konteksto ei, bo ta komprendé ku ta kiko? Ku ta manera, mi tin murado, ta un flor asinki. Ta bisa e flor ta bunita, e flor ta hole dushi. Pero e mesun palabra flor aki por referí na nòmber di un persona tambe. Flor a pasa kumindá ayera. Kon bo ta haña sa e palabra flor ei si e ta un nòmber òf e ta referí simplemente na un flor? E konteksto den kua e ta aparesé. Ora bo lesa e konteksto den kua e ta wòrdu menshoná, den konteksto den kua e ta aparesé, den e zin den kua e ta wòrdu menshoná, bo ta komprendé, ei, akinan e ta referí na nòmber di un persona, un nòmber personal. Òf, akinan e ta referí na kiko? E ta referí na un flor. Otro punto tambe pa comprende texto y contexto, hopi importante, nos a mencionel e caba, ta oracion. Reza prome cu bo habri bo Bijbel pa bo por studia, ok? E ta importante pa bo por comprende. Bo mester di e guia di Spiritu Santo pa bo por comprende loke bo ta bay lesa. Amen. Otro ehempel cu e les nos ta e nomber Adam. Ora ku nos wak den promé Génesis kapítulo unu, versíkulo bintishete papia di Dios a krea hende. Hòmber i muhé el a krea nan. I di ora wak den otro kontekstonan, por ehèmpel di Génesis kapítulo sinku, versíkulo tres ta papia di Adam atrobe. Kada un di e kontekstonan aki bo ta haña ku Adam ta bin dilanti. Pero e pregunta bini, e pregunta ta, e preguntanan ta, ora ku bo wak e teksto, kada unu di e nòmbernan aki ta referí òf tin un nifikashon diferente. Adam den Génesis unu ta ta representá, ta papia nos di humanidat. Adam den Génesis capítulo sinku e ta papia ku nos di un nòmber personal di un persona. E a bon ta ku den nos idioma papiamentu e ta bisa hende, pasobra na idioma spañó un ehèmpel bo ta hende ta bisa hombre, ok, dus na ingles man. Pues einan bo ta mira ku idioma ta hunga un ròl importante ora bo ta studia i Bo por comprende bo manera Fernando a bisa cu bo tin cu wak lesa e contexto pa bo por mira kico e ta nifica. Corectamente. Mi ta laga bo cu un pregunta, Romano capitulo sinku. Romano capitulo sinku, e versiculo ta versiculo dieskuater. Romano capítulo sinku, versículo dieskuater, e ta papia ku nos akinan di e di dos Adam. Kon nos un komprondé e teksto aki? E ta papia di ku Hesus a bini komo di dos Adam. Kiko Beibel ta bisa nos? Ku Hesus a bini. den representashon di Adam komo persona òf Hesus a bini den representashon di humanidat den su totalidat. Esaki ta un teksto, di akuerdo ku loke nos a kai papia aki, bo por pasa riba djele, meditá, anto bo por sa, bo por yega na e konklushon di loke e teksto aki ta menshoná. Nos ban sigui pa nos bai avansá, pa nos bai terminá tambe e parti tambe di e bukinan i nan mensahenan. Ora ku nos wak papiando di e bukinan i nan mensahenan, nos ta mira den Beibel ku Diferente, Beibel ta komponé for di diferente bukinan. En total nos ta haña 66 buki den e Beibel. Kada un dje bukinan aki a wòrdu skibí den un konteksto, kada un dje bukinan aki a wòrdu skibí dor di outornan diferente, sirkunstansianan diferente, i kada un di e bukinan aki tin un propósito pakiko nan a wòrdu skibí. Pa nos por komprendé e mensahe di kada un dje bukinan aki atrobe, nos ta bolbe bèk atrobe, nos mester wak e konteksto den kua nan a wòrdu skibí. Ta bèrdat, Narushka? Eksaktamente, pasobra tin un, tin algun ta sirbi komo un mensahe profétiko, tin algun ta kompilashon, manera Salmo. Bo ta haña bukinan históriko manera Un i Dos Reinan, un ehèmpel. Tin ta kartanan, vários kartanan, manera e skrituranan di Pablo. Amèn. Korektamente. Por lo general, mi rumannan, e bukinan aki mes ta bisa nos ken ta nan outor. Pero no ta tur. Lamentablemente no ta tur. I, pero, fuera ku e bukinan, vários nan ta bisa nos ken ta nan outor, tambe Algun dje bukinan ta yuda nos komprendé tambe den ki momento di historia nan a wòrdu skibí tambe. Awor, manera a wòrdu menshoná, kada un dje bukinan aki ta transmití un mensahe. Un buki por ehèmpel di poesia ta un buki di poesia. Un buki ku ta un buki profétiko, pa mi komprondé mi tin mester di sierto elementonan ku mi tin ku apliká pa mi por komprondé un buki profétiko. Dikon? Pasobra den un buki profétiko bo ta haña tin kosnan ku ta literal, pero tambe bo ta haña tin kosnan ku ta simbolismo tambe. Bukinan ku ta históriko ta simplemente manera un biografia di historia, den kaso di Beibel, historia di e pueblo di Israel, nan ta konta nos kiko a pasa durante di un periodo di historia di e pueblo di Israel. Nan ta papia ku nos di e reinan, nan ta papia ku nos di nan reinado, ki momento nan a kuminsá reina, te kua ki edat nan a reina. E bukinan aki ta fásil pa mi pa kuenta nan, lesa nan i komprondé nan. Pero por ehèmpel ora mi ta lesa un buki profétiko e ta un tiki mas un tiki mas difísil, no imposibel, un tiki mas difísil pa mi por lesa i komprondé e mensahe. Dikon? Pasobra mi tin tene kuenta ku lo tin kosnan ku ta literal i tin kosnan ku ta simbóliko tambe. Eksaktamente. Awor, ami ta gusta e echo ku Moises, e bukinan ku Moises a skirbi. Pasobra imaginá ku Moises no a skirbi e buki di Génesis, kon lo ta ta? Nos lo no ta tin konosementu di e nos orígen. Dios ta importante pa nos, pa manera Fernando a bisa, pa nos wak ta ken a skirbi, anto Nos por mira kon e ta e kosnan ta drenta otro hopi bon asina. Korektamente. Den les bisa nos, Moises a skibi e buki di Génesis. Moises a skibi den e buki di Génesis e prinsipio di tur kos. Moises a skibi den e buki di Génesis tambe e plan di salbashon, pero Moises a skibi tambe dje hòmber yamá Abraham. Kon Dios a yam'ele, kon Dios a a dun'é un promesa ku su desendientenan lo heredá un tera, kon Dios a bis'é tambe ku su desendientenan pa un periodo di mas o ménos 430 aña nan lo ta komo katibu den pueblo di Egipto. I ora ku nos pasa over awor pa e buki di Éksodo, Nos ta komprondé Éksodo pa motibu ku nos a lesa Génesis. Dikon? Pasobra Éksodo ta simplemente splika nos òf ta mustra nos tur loke ku Dios a primintí Abraham den e buki di Génesis. Ki ta pasa? Dios ta Bai kumpli ku esakinan den buki di Éksodo. Asina ki mi rumannan, nos ta yega na final di e lès den siman aki, kaminda ku nos ta mira ku kon importante ta pa studia e Beibel, palabranan den nan konteksto, i asina ki nos por saka mehor probecho di e Palabra di Dios. Rusia ta. Lesa pa nos e resumen ku nos a prepará di e lès di maki. Den Dios su Palabra el a komuniká na hende e konosementu ku ta nesesario pa nan salbashon. Ok? Importante. Anto e Skritura Santu mester wòrdu aseptá komo un revelashon outorisá i infalibel di Su boluntat. I por último, nos tin mester di e direkshon di Spiritu Santu kontinuamente. Ta spera ku e lès ta probechoso pa bo. Ku Dios bendishoná bo. Radio Speransa Kòrsou Radio Speransa Kòrsou, e radio ku lo kambia bo bida. Bendecido en paz y lleno del Espíritu. Dios les bendiga. Este hermoso sábado como una gran familia. Y qué bendición oración. No cabe duda que en Saben, la Secretaría Ministerial de de oración donde todo por otros, orando por nuestros líderes, orando por el avance de la iglesia, viviendo, pero sobre todo orando para que Jesús venga pronto. Les invito a escuchar los motivos de oración específicos para este día y al final tendremos tres oraciones. Una oración en francés por la hermana Ketley Henry, otra oración en inglés por el pastor Samuel Telemac y el pastor Gamaliel Flores. 100 días de oración. Para nosotros, en que siendo aún pecadores, Cristo murió por nosotros. 8. Hoy sábado, 16 de mayo del 2020, oremos para que Dios abra nuestros ojos por cada uno de nosotros. Pidamos que nos muestre más de su carácter amoroso cada día. Oremos por los líderes y miembros de la iglesia en Indonesia, donde algunos han sido afectados por COVID-19 y han perdido la vida. Que Dios fortalezca a las familias. Oremos por Papúa Nueva Guinea, ya que el país no está adecuadamente equipado para manejar un brote masivo de COVID-19. Que Dios les guarde. Éternel Dieu notre Père, que ton nom soit sanctifié. Nous savons que nous avons en toi un Père doux, aimant, compatissant. C'est pourquoi nous te louons ce matin. Seigneur, ta bonté se révèle à nous chaque matin. Grande est ta fidélité. Seigneur, quand tu nous as créés, tu nous as donné une possibilité de, de réfléchir par nous-mêmes. Tu nous as rendus libres dans la pensée. Et souvent, notre pensée nous conduit loin de toi. Et quand nous sommes en train de payer les conséquences de nos inconséquences, tu ne nous laisses pas seuls. Tu nous visites par ton Saint-Esprit. Et il nous permet de nous repentir. Mais malgré tout, à notre repentance, nous préparons des discours, nous disons, nous allons au Seigneur et nous allons lui dire, nous allons vers notre Père et nous allons lui dire. Et à notre grande surprise, quand nous nous approchons de la maison, qu'est-ce que nous voyons Tu as les bras grands ouverts, tu cours vers nous, tu nous accueilles. Merci Seigneur pour cet amour incommensurable. Merci Seigneur pour cet amour qui t'a poussé à mourir sur la croix pour nous donner le salut éternel. Seigneur, nous te louons, car malgré les difficultés du moment, nous sommes assurés que tu es avec nous. Ton bras et ta houlette nous rassurent. Tu es le refuge, l'abri auquel nous courons, Seigneur. Merci, ô Dieu, de nous donner la vie. Et merci, Seigneur, d'avoir les yeux fixés toujours sur nous. Seigneur, nous voulons t'aimer en retour. Eternal God, like Nehemiah this morning, we spread our needs before you. We are held captive in our homes. Sometimes we feel anxious. Sometimes we are fearful. Sometimes we experience feelings of hopelessness. Many of our members are unemployed at this time. Some of our pastors have experienced reductions in their salaries. Oh God, sometimes we are overwhelmed by the many changes taking place in the church and the changes taking place in the world. But we come this morning with implicit faith in a God who does not change. And because, O God, you are one who do not change, we come claiming your promise this morning that they that sow in tears shall reap in joy. He that goeth forth bearing precious seeds will doubtless come again with rejoicing. We claim your promise, which says that God will keep us in perfect peace, whose mind is stayed upon thee. Also, God, today we pray that you would open your eyes and cause your face to shine upon us. Open your eyes, O God, and forgive us for all our sins. Open your eyes this morning, O God, and give us peace in our homes, peace in our souls, peace in our community, and peace in our nation. And so this morning we ask that you will grant us a double portion of your Holy Spirit. Give us your Holy Spirit this morning that we may have spiritual discernment to make wise decisions to advance your work in the Inter-American Division. Grant us your Holy Spirit, O God, that we will no, no more walk in the flesh, but we will walk in this power of the Holy Spirit. Grant us your Holy Spirit so that we may, we may receive fresh zeal for ministry. O Lord, today we pray that you would give us a harvest of souls. Over the next five years, we pray, oh God, that you would give us a harvest of more than one million precious souls for your kingdom. So this morning, oh Lord, we come with implicit faith in you. Bless us with the presence of your Holy Spirit. Bless the Inter American Division and send us forth in your mighty power to do a great work for you. This is our prayer. Y ahora, Señor, queremos como iglesia consagrarnos a ti. Queremos dedicarnos a hacer tu voluntad. Estamos dispuestos a ser guiados paso a paso por tu divina mano de amor para cumplir con la misión. Te agradecemos, Señor, la protección que nos has brindado durante esta crisis. Tú has estado con cada uno de nosotros todo momento. Pero Dios, aún la crisis continúa. Y solo nos sentimos seguros en tus manos de amor. Sé tú nuestra roca firme y manténnos bajo tus alas de amor. Todo esto, Señor, queremos agradecerlo y pedirlo en el precioso nombre de nuestro Salvador Jesús. Amén. La música especial esta mañana nos es traída por la Unión de las Antillas Francesas y Guyana. Dieu. Qué gran privilegio dirigirme a ustedes en la División Interamericana. Qué viaje tan increíble hemos experimentado con esta pandemia de coronavirus COVID-19. Y sin embargo, Dios ha atraído a tantos de una manera poderosa. A aquellos que han sido afectados por el coronavirus, necesitamos orar por aquellas familias que han perdido a sus seres queridos. Oro por aquellos que tienen esta enfermedad y muchos otros que tienen dificultades y desafíos. Pero Dios nos va a llevar adelante. No estamos al final de los tiempos porque tienen que suceder algunas cosas más de acuerdo a la profecía bíblica. Sabemos que estamos viviendo justo antes del final de los tiempos. De hecho, sabemos que esto es un precursor de lo que será la crisis final. Pero Dios nos está dando la oportunidad de testificar por Él y de dar impresiones positivas a otros sobre cómo la gracia de Dios puede obrar en nuestras vidas. De hecho, ese es el gran tema de la división interamericana. Señor, transfórmame. Señor, cámbiame. Hazme ser la persona que yo debo ser para bendecir a todos aquellos que están a mi alrededor. Y Dios quiere utilizarte de una manera muy especial para ser testigo de Él. Que Dios te guíe poderosamente mientras permites que el Espíritu Santo te guíe de una manera muy específica. Quiero animarte ahora mismo a testificar por el Señor en el compromiso total de los miembros en la División Interamericana. Quiero alentarles en el Señor, enfatizar que Él es tu fuerza, Él es tu fortaleza, Él es quien te guiará durante las próximas semanas y meses. Mientras tenemos la oportunidad de testificar a aquellos que han sido secuestrados, aquellos que de alguna manera han sido puestos en cuarentena. Dios les ayudará de manera asombrosa. Permítanme compartir con ustedes una maravillosa oportunidad de entender la verdad de Dios. En la palabra de Dios, Salmo 62 dice, En Dios solamente reposa mi alma. Esto está en el versículo 5 de Salmo 62. El Señor quiere que esperemos en Él y que de ninguna manera nos distraigamos por las cosas que nos rodean. En Dios solamente reposa mi alma, porque de Él viene mi esperanza. Solamente Él es mi roca y mi salvación. Cristo es tu roca. Dios es tu roca. Él es quien puede protegerte y llevarte a ser una gran bendición. Él es mi refugio. No resbalaré. Qué oportunidad de ser un testigo poderoso para Jesús y saber que podemos depositar nuestra confianza en la roca. En Dios está mi salvación y mi gloria. En Dios está mi roca fuerte y mi refugio. Y en el versículo 8, Salmo 62, Esperad en Él en todo tiempo, derramad delante de Él vuestro corazón. Dios es nuestro refugio. En la división interamericana, sepan que Dios es su refugio. Él será su fuerza, Él es su fortaleza, Él será su roca, mientras le permiten que Él les transforme en testigos poderosos para Él en estos días finales, proclamando los mensajes de los tres ángeles de Apocalipsis 14 y del cuarto ángel de Apocalipsis 18, llamando a la gente a salir de Babilonia fuera de la confusión y guiarlos a la verdadera adoración a Dios. Permítanme compartir con ustedes una hermosa cita del libro Servicio Cristiano, página 105. El mensaje de la pronta venida de Cristo ha de ser dado a todas las naciones de la tierra, todas las naciones de la división interamericana. Se requiere un esfuerzo vigilante e incansable para vencer las fuerzas del enemigo. Nuestra parte no consiste en quedarnos sentados llorando y retorciéndonos las manos, sino en levantarnos y trabajar para este tiempo y para la eternidad. Qué hermosa oportunidad para que permitas que el Señor te transforme para trabajar en el involucramiento total de los miembros y preparar a más personas para que Jesús venga pronto. Qué bendición saber que Cristo vendrá Pronto. Permítanme orar por ustedes. Padre Celestial, sé con cada uno de nuestros queridos hermanos en la División Interamericana, esta vasta división con tantas oportunidades, tanta gente e idiomas diferentes. Señor, guía a todos mientras trabajan unidos para terminar tu trabajo a través del poder del Espíritu Santo, proclamando el mensaje de los tres ángeles y el cuarto ángel, invitando a otros a adorar a Dios y solo a Él. Señor, transforma a cada uno de nosotros a tu imagen y haznos El sistema de diezmos y ofrendas es parte del plan de Dios para reconocerlo como creador y dueño de todo el universo. Y también mostrarnos cómo funciona la economía divina en nuestros corazones. Y de esta manera que podamos ser transformados a su imagen y semejanza. Como hijos de Dios, al diezmar, no solamente lo reconocemos como nuestro creador y dueño, sino también como nuestro sustentador, porque reconocemos que todo lo que tenemos proviene de Él y entonces le devolvemos la parte que a Él le corresponde. De esta manera participamos activamente a través de nuestros diezmos en los propósitos de Dios para terminar la tarea que Él nos ha encomendado. En el territorio de Interamérica, millones de miembros de iglesia diezman fielmente, comprometidos en el cumplimiento de la misión. Y al ofrendar, lo reconocemos también como el proveedor de todo lo bueno. Y al recibir nuestras bendiciones que vienen de Dios, lo hacemos al, al ofrendar, lo hacemos como un reconocimiento de que Él es el que nos da todo tipo de bendiciones. De esa manera, al ofrendar, reconocemos que Él es bueno y que para siempre es su misericordia. También reconocemos a Él como nuestro sustentador. Y entonces, al diezmar y al ofrendar, lo hacemos como un acto de adoración al Señor, como parte de nuestra experiencia espiritual. De esta manera, en el territorio de la división, miles y miles y miles de miembros de iglesia que diezman y ofrendan fielmente, lo reconocen como el creador y dueño y el proveedor de todo lo bueno. De esta manera, mis hermanos, al ofrendar, le entregamos no solamente lo que le pertenece, sino que también le entregamos, y al diezmar, le entregamos nuestro corazón. Hoy nuestros templos están cerrados. Tampoco podemos reunirnos con nuestros grupos pequeños. Pero la iglesia sigue más viva que nunca. Así como los primeros cristianos, cada hogar se ha convertido en una casa de esperanza. Mientras el mundo está en pausa, nuestra fe sigue viva. Adoramos el día sábado. Descubrimos nuevas maneras para seguir hablando a otros del amor de Dios y de su segunda venida. Pero muchos miembros fieles se preguntan, ¿cómo podemos devolver a Dios aquello que le pertenece? Para hacerlo, tienes dos alternativas. Puedes hacer una transferencia directa a la cuenta de tu asociación o misión, utilizando los datos que aparecen al final de este video. Después envía una fotografía del comprobante al tesorero de iglesia por correo electrónico o WhatsApp, junto con todos los datos que se colocan en el sobre tradicional. No olvides detallar los montos de diezmos y ofrendas. Si no te es posible realizar una transferencia, guarda tus diezmos y ofrendas en un lugar especial y ponte en contacto con tu pastor para conocer la forma de hacerlos llegar a la tesorería de tu iglesia. Tus diezmos y ofrendas son resultados de tu fidelidad a Dios y permiten que la obra del Evangelio siga adelante. Hola amiguitos, hoy les compartiremos la historia Jesús lee en la iglesia. Durante toda la semana Jesús trabajó en el taller de carpintería, estaba muy ocupado. Los viernes al terminar su trabajo, guardaba todo en su lugar. El taller quedaba limpio y ordenado. Cuando Jesús creció, dejó Nazaret. Había llegado el momento de ayudar a los habitantes de otros pueblos. Donde quiera que fuera, iba a la iglesia y enseñaba a la gente más acerca del amor de Dios. Poco tiempo después, Jesús regresó para visitar a su familia y amigos de Nazaret. Era tan bonito verlos a todos de nuevo. Pronto llegó el sábado. Jesús estaba feliz porque podría adorar a Dios de nuevo con su familia y amigos en Nazaret. Así que se dirigió a la sinagoga para alabar a Dios. La gente en la iglesia estaba feliz de verlo otra vez. Le pidieron a Jesús que se pusiera de pie y leyera el rollo de las escrituras. Un ayudante en la iglesia sacó el rollo para que Jesús lo leyera. Era la parte de la Biblia llamada Isaías. Jesús tomó el rollo en sus manos, empezó a leer en voz alta. Su voz era fuerte y clara. A Jesús le gustaba ir a la iglesia en sábado. También a nosotros nos gusta adorar a Dios en la iglesia con nuestra familia y amigos. El sábado es realmente un día feliz. La lectura bíblica de hoy se encuentra en Hebreos 10, 19 al 23. Así que, hermanos, teniendo libertad para entrar en el lugar santísimo por la sangre de Jesucristo, por el camino nuevo y vivo que Él nos abrió a través del velo, esto es, de su carne, y teniendo un gran sacerdote sobre la casa de Dios, acerquémonos con corazón sincero, en plena certidumbre de fe, purificados los corazones de mala conciencia y lavados los cuerpos con agua pura. Mantengamos firme, sin fluctuar, la profesión de nuestra esperanza, porque fiel es el que prometió. Después de haber meditado en la santa palabra de Dios, escucharemos un himno especial titulado Cuán hermoso tu nombre es, interpretado por nuestra hermana Crystal Martin de la Unión de Jamaica. E inmediatamente vamos a reflexionar juntos en la palabra de Dios en los labios del pastor Eli Henry, presidente de la División Interamericana. Jesus, you're the center of it all, yeah. For only you alone is worthy. Jesus, you're the center of my life, yeah. I can only offer you my praise. Wanna thank you for what you've done. Wanna give you all the praise. Wanna lay at your feet, for you are only. Wanna glorify your name, for you are worthy of all praise. Wanna worship your name, oh great creator. Jesus, you're the center of this world, yeah. For only you can do what you do. Jesus, we are offering our lives to you, so you can use us as you choose. I wanna thank you for what you've done. I wanna give you all the praise. I wanna lay at your feet, for you are only. I wanna glorify your name, for you are worthy of all praise. I wanna worship your name, oh great Feliz sábado. Feliz sábado, amigo que está con nosotros. Hermana, hermanos de la Iglesia Adventista de la División Interamericana. Qué gusto para mí poder entrar en su casa eh, en ese sábado muy especial donde eh, quisimos tener toda la eh, feligresía de la División Interamericana junto adorando a Dios. y qué bien que desde los 24 uniones pueden estar sintonizados aquí en ese programa muy especial y a través de, de las, ah, los arreglos, con los arreglos que hicieron desde esas uniones. Eh, ustedes saben que vivimos un tiempo muy especial. ¿Quién hubiese dicho que la distancia se habría convertido en una medida tan importante en nuestro mundo actual? ¿Quién hubiese dicho que mantener la distancia sería tan vital como una medida para eh, reducir considerablemente todo lo que se, eh, el eh, problema que uno puede ver, que sería una manera de ir, y es en contra de todo lo que se decía de lo global, de la posibilidad que uno podría estar en el mundo en un lugar u otro sin gran inconveniente. Pero vino una, eh, un pequeño virus, un pequeño virus maligno, y, y inclusive los más escépticos se han dado cuenta que es mejor quedarse en casa que evitar, para evitar la contaminación, mantener una distancia segura y no ser víctima de una víctima más de los miles que hay eh, de esa maldad que da tanto terror aquí y allá. La distancia social se puede ver que entró y es, eh, va a permanecer, porque si uno puede ver en los países que ya salieron de, la eh, contingencia, eh, se puede ver largas filas, bancos, en los bancos, en, los, en, las tiendas, en las escuelas. Y me llamó la atención el otro día un informe que vi de un reportaje de lo que está pasando con la apertura de las clases para los niños en China y se les dijo, puso un gorro en la cabeza y con una cosa que ellos tenían también como un tipo de cuerno, ¿verdad? Que podría mantener la distancia, para medir la distancia que pueden estar uno del otro, para que los pequeños puedan entender eso. Todo mantener la distancia. Y eso entró inclusive en nuestra iglesia, en la iglesia, donde se encontró los templos cerrados, los servicios de comunión ah, postergados, eh, las actividades evangelísticas ah, modificadas, las reuniones, ah, las sociedades de jóvenes o, o camporí, eh, haciendo de otra manera virtual. Es que el distanciamiento social ha permitido a la iglesia inventarse de nuevo para ser ah, y llegar a ser más creativo eh, eh, en el servicio, en los servicios de adoración, de eh, oración y en el evangelismo. Nos permitió como iglesia aprovechar las eh, tecnologías de comunicación para encontrarnos, dialogar e interesar e, e manifestar interés de nuevo uno por el otro. Esta crisis de la pandemia de COVID-19 hizo posible que la iglesia entiende que es una gran familia, que puede continuar juntos en el camino y con perseverancia, que nada puede movilizar sus intereses para no ir predicando, avanzando con el objetivo de ver a Cristo muy pronto llegar, mantener esa esperanza. Y hoy nos hemos reunido eh, precisamente a través de este medio, de todas las iglesias de Interamérica, para vivir esa esperanza, para responder a esa necesidad de estar juntos en oración y meditación de la palabra de Dios. Y la palabra de Dios hoy nos invita a acercarnos, a reducir la distancia, a estar muy cerca de nuestro Salvador. Y el texto que se leyó al principio de ese culto es el texto de base de nuestra meditación, Hebreos capítulo 10, versículo 22 al 23. Oremos junto antes de abrir la palabra. Señor nuestro Dios, eh, venimos a, a escucharte en ese momento. Háblanos y ayúdanos a encontrarte muy cerca de nosotros. Por Cristo Jesús oramos. Amén. El texto dice, Hebreos capítulo 10, versículo 22 al 23. Acerquémonos con un corazón sincero en la plenitud de la fe, los corazones purificados de una mala conciencia y el cuerpo lavado con agua pura. Mantengamos firme, firme eh, mantengamos firmemente la profesión de nuestra esperanza, porque, eh, porque Él hizo, el que hizo la promesa es fiel. Me gustaría relacionarse eh, con ese texto otro de eh, Hebreos, en la misma epístola de Pablo, que nos dice en el capítulo 4, los versículos 15 al 16, porque no tenemos un sumo sacerdote que no pueda simpatizar con nuestras debilidades. Al contrario, fue tentado como nosotros en todas las cosas sin cometer pecado. Por lo tanto, acerquémonos con confianza al trono de la gracia para obtener misericordia y encontrar gracia para ser ayudados en nuestras necesidades. Aquí Pablo nos da dos veces esa invitación muy fuerte, insistente, de acercarnos a Dios, de llegar al trono de la gracia. El acercar a Dios, el acercamiento de Dios, es una es en realidad buscar su presencia en un momento particular y es recíproco, porque dice eh, el, eh, en la epístola de Santiago, se, se nos dice, acércate a Dios y Él se acercará a ti. Acércate a Dios y Él se acercará a ti. El acercarse a Dios es un proceso personal e íntimo, cuyo objetivo es permanecer en su presencia. No es que eh, es una cosa que hago una vez y me voy, pero mantenerme en su presencia a solas con Él, como un niño con su padre, para hablarle palabras simples que expresa nuestra necesidad, nuestra gratitud. Mm, y es para expresarle nuestra adoración y al mismo tiempo recibir una palabra de Él, escucharlo. Y este proceso Es el medio para recibir las grandes y abundantes bendiciones eh, divinas. Como dijo el salmista en Salmo 73, versículo 28, para mí acercarme a Dios es mi bien. Pongo mi refugio en el Señor Jehová para contar todas sus obras. Uno podría ir también en, el, en otro salmo donde eh, David dijo, busqué al Señor y Él me respondió, me libró de todos mis miedos. Cuando lo miramos estamos radiantes de alegría y la cara no está cubierta de vergüenza. Cuando el hombre grita, clama, el Señor lo escucha y lo salva de todos sus problemas. Salmo 34. Dios mismo desea este enfoque y nos invita y nos alienta en esa dirección. No solo debemos hacerlo, sino que podemos hacerlo. Y es un privilegio que nuestro Padre Celestial nos ofrece, dándonos acceso a su presencia con amabilidad y misericordia. Ahora la pregunta es, ¿cómo acercarse a Dios? Bueno, eh, es muy simple. A veces queremos complicar las cosas, pero según la palabra de Dios es esencial. El, el punto primero es reconocer quiénes somos, nuestro estado, quiénes somos como pecadores, quiénes somos con todas nuestras fallas, reconocerlo y humillarnos. Como dice en el texto de Santiago, capítulo 4, y nos dice, acércate a Dios y Él se acercará a ti. Lávense las manos, pecadores, purifiquen sus corazones, hombres sin, eh, sin resolver. Siente tu miseria. Deja que tu risa se convierta en luto y tu alegría en ah, tristeza. Humíllate ante el Señor y Él te levantará. Es importante reconocer quién soy yo y Él me va a ayudar. Porque ahí voy a recibir el perdón de mis pecados. Bienaventurado aquel a quien se remite la transgresión, a quien se perdona el pecado. Bienaventurado el hombre a quien el Señor no imputa su iniquidad y en cuya mente no hay fraude. Y el eh, salmista sigue diciendo que todo el tiempo que él se quedaba en silencio, sus huesos estaban consumidos. Él gemía todo el día, porque día y noche la mano del Señor pesaba sobre él. Pero al hacer, eh, a confesar su pecado, a dar, a, hablar su iniquidad, entonces eh, el Señor borró todas sus transgresiones y le dio la paz que él necesitaba. Reconocer quiénes somos e ir a Dios y Él nos va a ayudar, a ayudar a limpiar totalmente. Es eh, así que lo expresó el, eh, el apóstol Pablo en su epístola a los hebreos y él eh, escribió ese elemento que hemos dicho ahí, y que está en el capítulo 10, versículo 19 a 22, el texto que se leyó eh, en el día de hoy. Entonces, hermanos, ya que tenemos a través de la sangre de Jesús entrada libre al santuario por el camino nuevo y vivo que Él inauguró por, para nosotros a través del velo, es decir, desde su carne, y que ya tenemos un sumo sacerdote establecido en la casa de Dios. Acerquémonos con un corazón sincero, en plenitud de la fe, los corazones purificados de una mala conciencia y el cuerpo lavado con agua pura. Primero lo que el texto nos está diciendo es que el problema o obstáculo del pecado desaparece a través de la purificación por la sangre de Jesús. Eso es también lo que escribe el apóstol eh, San Juan cuando dice así, la sangre de, de Jesús, su Hijo, nos limpia de todo pecado. Y el libro de Apocalipsis dice que aquellos que están en la presencia de Dios, Apocalipsis capítulo 7, aquellos que están en la presencia de Dios, versículo 14, son los que han lavado eh, eh, sus abrigos en la sangre del Cordero. Eso es recibir el, eh, la purificación, lavarse, el recibir el perdón de Dios. Y el texto sigue diciendo que Dios llega a ser también su intercesor. Y es realmente interesante que en, ese, eh, en esos textos los dos enfatizan la realidad de Jesús como el sumo sacerdote. El sumo sacerdote que está ahí como un abogado ante Dios para nosotros. Él está haciendo ese labor delante en el tribunal de, Dios para que no se nos imputen todo, eh, eh, todos los pecados que tenemos, más bien que podamos ser considerados libre, justificado por la sangre de Jesús. Porque dice Efesios capítulo 2, es eh, a través de Él, los dos tenemos acceso al Padre en el mismo Espíritu. Entonces ya no eres, dice él, extraño allí, eh, pero somos, eh, sois conciudadanos de los santos, gente de la familia de Dios. Podemos tener plena confianza en el peso de la súplica de Jesús por nosotros ante su Padre, así como el valor y la eficacia de su sangre para limpiarnos completamente de todos nuestros pecados y hacernos limpios delante de Dios. Este estado adquirido es obvio de acuerdo con el mismo pasaje de, de Hebreos citado anteriormente, que nuestro corazón debe ser sincero y totalmente confiado. Por lo tanto, acerquémonos a Dios con un corazón sincero y con total confianza. El corazón purificado de todo lo que da una mala conciencia y el cuerpo lavado con agua pura. Si nuestros corazones son sinceros, si caminamos en la luz, como Él mismo está en la luz, estamos en comunión mutua y la sangre de Jesús, de su Hijo, nos limpia de todo pecado. ¿Ves? La conciencia del pecado se elimina. El sentimiento de culpa que nos incomoda y nos aleja del trono de, de Dios desaparece con la sangre de Jesús nuestro Señor. Y es importante que tengamos esta seguridad en el valor eterno de la sangre de Jesús para la purificación de nuestro pecado y para que nosotros podamos depender solamente en Dios, porque es solamente por gracia de Dios, por la sangre de Dios, que podemos acercarnos, eh, la sangre de Cristo, que podemos acercarnos a Dios, inclusive, inclusive para entrar en el santuario mismo, donde está Cristo Y, y intercediendo en nuestro favor. Entonces, tenemos que hacer confianza a Dios. ¿Y por qué acercarse a Dios? Una primera parte de la respuesta se encuentra en el texto mismo de Hebreo, de, eh, Hebreo eh, capítulo 4, versículo 16, dice, por lo tanto, acerquémonos con toda confianza al trono de la gracia, de la gracia, para obtener misericordia y entrar, encontrar gracia para ser rescatados en nuestras necesidades. Uno, para responder a, esa pregunta, ¿por qué acercarse a Dios? En uno es para obtener misericordia, para encontrar gracia ante el trono de Dios. Dos, ser rescatados en todas nuestras necesidades. Hoy que estamos viviendo en un tiempo tan crítico, tan particular, estoy convencido que muchos de ustedes tienen problemas, necesidades que quieren traer a Dios. El texto dice que tú lo puedes tener, traer y obtener gracia delante de Dios. No sé exactamente qué estás pensando en ese momento, qué necesitas más. Salud espiritual, ciertamente, tú lo puedes obtener en Cristo Jesús. Es una gracia extraordinaria que te ofrece y te da. Pero también Él está ahí para llegar a tus necesidades que puedes tener en tu cuerpo, que puedes tener en, en, eh, de salud que necesitas en ese momento. Alivio de, de esa mm, tensión que hay ahora al estar encerrado todo ese tiempo sin saber cómo mañana va a ser. La incertidumbre de mañana porque has perdido tantas cosas. Eh, eh, Dios está dispuesto a escuchar, a estar con nosotros. Como lo dice, no te preocupes de nada, pero en todas las cosas, haga saber tus necesidades a Dios por medio de la oración y súplicas con acción de gracia. Ir a Dios en oración y súplica y Dios oye. Dios presta atención y quiere ayudarte. La otra razón por qué tenemos que acercarnos a Dios, porque dice que ahí vamos a encontrar, descubrir que en medio de esa crisis, el amor de Dios está, es verdad. Algunos están preguntando si en ese tiempo, si Dios es amor, ¿por qué hay tantos muertos, miles de muertos ahí? ¿Por qué hay tantos problemas? Tú puedes descubrirle a Dios cuando vas a Él y encontrar respuestas a tu pregunta y ver que Él es amor. Y tú le puedes demostrar tu amor también, como lo encontramos en 1 de San Juan capítulo 4 versículo 19, para nosotros lo amamos porque Él nos amó primero. Acercarnos a Dios para descubrir quién Él es. Y cuatro, acercarnos a Dios para adorarlo. Cuando Jesús estaba hablando con la mujer samaritana, eh, él le dijo que, bueno, los verdaderos adoradores son los que adoran en espíritu y en verdad. No importa el lugar, la circunstancia, es adorar a Dios de, en espíritu y en verdad, sinceridad de corazón. No es el templo que es uh, eh, lo más importante y que sin templo no hay adoración a Dios. Ahí donde estás en tu casa, en, Puedes encontrar un lugar, dedica un lugar y un momento favorable para estar con Dios y lo vas a descubrir que Él está muy cerca. Tómate un tiempo para estudiar la Biblia, la palabra de Dios. Es importante para ti, para conocer a Dios y recibir su mensaje. Y finalmente, acercarse a Dios es para contarle, contar sus obras. Como lo dijo el Salmo 73, para mí acercarme a Dios es mi bien. Pongo mi refugio en el Señor Jehová para contar todas tus obras. Contar, declarar, hablar de las obras de Dios. Es lo que tú puedes hacer. Lo que tú puedes hacer ahora cuando encuentras, te encuentras con ese ser tan querido que te quiere tanto, que te está dispuesto a ayudar, a limpiar, a fortalecer, a ayudar a avanzar. Él está ahí también esperando que tú lo puedes contar a los demás lo que has vivido con Él. Cuéntalo a Dios, porque tú puedes decirlo a los que están en tu casa, a los, tu esposo, tu esposa, tus hijos, lo que has encontrado con Dios, lo que Dios te ha dicho hoy, esa palabra hermoso, hermosa que Él te ha susurrado, tú lo puedes contar a los demás lo que Él ha hecho por ti, contar a los amigos, usar esos medios que ustedes tienen y que usan tan bien como para decirle a otros lo que Dios ha hecho por usted. Use WhatsApp para decirle Dios, el amor de Dios que se manifiesta. Es una relación que uno puede llegar a tener cuando se acerca a Dios, cuando lo tiene muy cerca. Ahora que estás en, encerrado, por la mayoría de ustedes, pueden tener, entender que hay una manera de estar cerca de los que más quieren, más aman. Y Dios quiere ser ese que te quiere y que tú puedes ver ahí cerca de ti. Confía en Él. Él te ama tanto. Él quiere hacer, darte una esperanza y una vida extraordinaria. Y por eso te invito hoy a confiar en Él y a cantar. A cantar, nadie pudo amarme como Cristo. Yo quisiera hablarte del amor de Cristo, pues en él hallé un amigo fuerte y fiel. Por su gracia transformó mi vida entera. Lo que en esta vida soy lo debo a él. Nadie pudo amarme como Cristo. Es incomparable su amistad. Solo Él pudo redimirme del pecado por su amor y su bondad. Cada día viene a darme nuevo aliento. A mi corazón le infunde dulce paz. No comprenderé por qué vino él a salvarme. Hasta que en el cielo vuelva a ver su faz. Nadie pudo amarme como Cristo. Es incomparable su amistad. Solo Él pudo redimirme del pecado. Por su amor y su bondad. Nadie, nadie pudo amarme como Cristo. Es incomparable su amistad. Solo Él pudo redimirme del pecado. Por su amor y su bondad. Por su amor y su bondad. Sí, es por su amor y su bondad que Jesús nos redimió y nos da esa posibilidad de acercarnos a Dios. Vamos a acercarnos a Él en ese momento en la oración. Y voy a tener conmigo, bueno, a través de, del sistema que tenemos, vamos a tener de manera virtual a los presidentes de, de uniones que se van a unir conmigo, porque todos nosotros queremos acercarnos a Dios en ese momento y orar por ti. Oremos. Padre Celestial, venimos ante tu presencia en ese momento, agradecido por tu amor, por tu bondad. Tú nos permites estar delante de ti en ese momento justificado, limpiado, nuestros pecados perdonados. Y podemos gozar de una relación contigo. Y oramos, oh Padre, que cada uno de los hermanos, hermanas que escuchan en ese momento, cada amigo que se unió a, nuestra, eh, eh, a nuestro servicio en ese momento, pueda experimentar tu presencia. Ahora que puede estar sufriendo en su cuerpo de la pandemia, consecuencia del coronavirus o por otra enfermedad, sea tú el sanador en ese momento. Sana, cura nuestras enfermedades. Fortalece, anima a los que están en, el frente trabajando en el, en el medio de la pandemia para ayudar a otros. Siga bendiciendo a cada uno de nosotros aquí, nuestros familiares, donde están. Sea tu, tu, Señor con cada familia, que puedan unirse, descubrir tu amor y contarlo por la manera que están viviendo. Y guárdanos, oh Dios, fieles a ti, como tú has estado fiel con nosotros. Y rogamos que tú te quedas así en ese día sábado y los días que van a venir, que sean días de grandes victorias contigo. Te rogamos en el nombre de Jesús. Amén. Y de mes en mes, y de sábado en sábado, Vendrán todos a adorar delante de mí, dice Jehová. Tenemos una invitación muy especial para todos los matrimonios y las familias de la División Interamericana. ¿De qué se trata, Cecilia? La Iglesia Mundial está invitando a un día mundial de oración. ¿Por quién? Por los matrimonios y por las familias durante esta época tan especial de COVID-19. Es un programa tan importante que la División Interamericana se ha unido. Los líderes de este departamento en todas las uniones nos reuniremos para idear una estrategia que nos permita lograr este objetivo, que todos los hogares de la división ese día tengan un día especial de oración. Pero Cecilia, aunque la pregunta pareciera que sobrara, ¿será necesario que nuestros hogares oren hoy como nunca? Sí, sí es un momento en que debemos orar por las dificultades que están existiendo, tanto económicas como de diferente naturaleza. Ese momento es ahora. Y Pedro, hay una cita de Ellen White que quisiera que tú recordaras, porque es una cita que pareciera que hablara para estos días. Sí, en Conducción del Niño, en la página 491, aunque la cita fue escrita hace mucho tiempo ya, es pertinente para nosotros hoy. Ella dice, si hubo un tiempo en que cada casa debiera ser una casa de oración, es ahora, ahora. Y creo, ¿verdad?, que ha llegado el momento en que esto se cumpla. Todo hogar, toda casa, una casa de oración. Y por eso queremos dejar con ustedes la fecha nuevamente. 6 de junio, matrimonios y familias orando para que nuestros hogares sean cada día más nutridos. Y no olvidemos, debemos orar nosotros y convidar a otras familias a orar por nosotros. Pedro, repitamos la fecha. Sábado 6 de junio de este año, todas las familias orando en nuestros hogares. Que Dios les bendiga. Visualizar el canal de Hope Channel Interamérica en tu dispositivo móvil es fácil y sencillo. Para descargar la aplicación, ve a la tienda de Apple o Android en tu celular, escribe en el buscador Hope Channel. Una vez instalada, abre la aplicación. Seguidamente selecciona en la esquina superior izquierda la opción Menú. Dirígete a la sección de ajustes, presiona la opción de canal y selecciona Hope Channel Interamérica en español. Finalmente presiona Aceptar. La aplicación te dirigirá automáticamente a tu canal. Disfruta y comparte Hope Channel Interamérica, construyendo puentes, transformando vidas. Hope Channel, transformando vidas. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Radio.